Purified.
Halo, siemanko, witam was serdecznie. Jest Nanek, kanał Ciupiemy po naszemu. O, weekendowo. Czas coś pograć. Akurat mi się muzyka zacięła. Ale to tam zaraz naprawimy. I zapraszam. Na razie może na początek ten... Było 4 sobie pykna, a potem obejrzę. Dobra. Ja się sam przełączam na drugą kamerkę. Co się gdzieś dało? Okej. Dobra. Se pościga i narzuca. Diaks, siemanko, witam serdecznie. Nie wiem, tak może se muzyka grać. Spoko. Na. Sorki. Jakby ktoś miał ochotę, to zapraszam do gry. Nie wiem, jak to tam działo. O, czy jest dobrze? Czy nie ma coś za głośno? Dobra, już się coś ładuje. Spoko, Rafał, spoko.
Gdzie tu? Może tutaj? Spróbuję coś tutaj może. Dupa blada. Sitrep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Jakoś broń. Ludzie, kurde, broń. Dobra. Jest broń. Supply drop inbound. No. Nie mam już. Circle collapse imminent. Get to safety. Już nie mam akurat kodu, wiesz? Sorki. Fuck. Boom, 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 boom. Wanna have people. Happy people. O, kaczy, dzięki, dzięki. Wanna have a happy people. Ktoś tam chyba show, ale nie jestem pewien.
Jednak se troszeczkę to ścisza. Zaraz se tutaj naścisza. Outgunned, outplayed, and out of luck. Fuck. Ale Mako, to nie jest kod, żebyś tego wklepał do... do tego. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Tego musisz na stronie wpisać z Call of Duty i ten. I dopiero jak go tam wpiszesz, tam dostaniesz swój kod. Musisz tam wybrać platformę, którą chcesz. Jak się z tego wychodzi? O, dobra. Czekajcie, bo tam chyba chłopaki grają. I mnie zapraszali, że skoczę tam do nich. Mają tu impreza? Ja, mają impreza. Halo. No cześć. No, Witam. Cześć, cześć. Siemanko. Jak co to na live'iku jestem? Mam. się machamy. Co tam słychać? Nie, żartuję. Żartuję, siemka, siemka. No leci Nanek. Męczymy dalej tego koda. No ale jak chcesz Nanek, to możesz grać, ja nie gram w to już, to jest miejsce. Ja w DO3 gram. Już mnie zaczęło mulić, kurde to. Mako, nie wiem, nie wiem. Lepiej jak od razu go wpiszesz. Dalej kody? No, a zostały mi tam jeszcze. Aha, wygrocie ja, to muszę poczekać na was. To może chcesz tam sobie z Ello pograć, bo on nie żyje. Nie, czekaj, zaraz tak zabiją. No, Tak, to. jeszcze wygramy. No, poczekam. No nie szczerze. Uuu, A, wabik, ładny. chciałbyś. Ale chata mi pocisnął. No, no, Masz jakieś smoki czy coś, Krzyku? no, akurat. O, wbijał do mnie frajer. Dobił mnie, na dachu jest jeden. No, ale to też? Kurde. Ho, ho, ho. Kuźwa, Eldo wykrakał. Dobra, no jak wbijaj. Macie tam miejsce? O, dobra. No, Wyszedł ty już. Rozumiem. mamy. To przyjemnie. Co tam? Co? Co tam? Z Lachą przyszłeś? Co, przyszłem? Z Flachą.
Gdzie? No. Bo my pijemy. A wy pijecie, no to już wasze zdrowie, no. No. Ja prowadzę strumyk, to wiesz, nie wypada mi pić. No, wiesz. Dobra, to później. No. Stream. Johnny Nie, to Montana, hello, siemano. Ja nie mogę burstaku, pytam się czy weekend mogę burstak. Bo chętnie by świętował, znaczy wszyscy świętują. Eldo ty świętuje, nie? Cały tydzień. Blackout. No, dlatego się pytam, Codziennie. czy rozumiesz, Turbina? czy weekend Może mogę być. burstak. Training time's over. Go to work. Nie, no jakieś piwko raz wypijam. Bo dzisiaj dosyć długo gramy. Mhm. Nanek, ty też. No, Pamiętaj. oczywiście. Nie może spać się chce. Nie, a kaj tam. Kaj wychopie, czasem. Goda ci no kiedy wy wyskakujecie. Dobra, już. Nikogo nie widziałem. No ja też, nie? Kurde, pół godziny wcześniej otwarł mi się. Dobry wieczór, panie Emil, dobry wieczór. Sit rep. Potential Nie, collapse ty to jest. detected. Relocation to indicated Tam safe jesteśmy. zone. Kto ma tam strumyk odpalony? Czy coś? Sorry. Nie. Nie, no to ciszej, wiesz, troszkę. Mhm. To potem tam się odbiło po uszach. A suba dałeś? No właśnie, No właśnie po to odpaliłem, no wiesz. A, Wiesz jak to jest. No, prawiło. Prawiło. a to skąd wiedziałeś, że tutaj? A tak sobie po niku skojarzyłem, wiesz? Aha, Widzisz, Nanek? Chyba znany jesteś. chyba ja. Widzisz? No to wiesz, No, no, widzieć. ja reklamowałem cię, nie? To No właśnie, no. No musisz Krzychowi dziękować. A, to dzięki. Mm. Pytanie, zagadka, czy oprócz tego shotguna co mam, to jeszcze jakoś broń tu jest? Tu jest jakiś złoty tytan. Ktoś chce? ja mogę wziąć. Z dodatkami. No, wezmę. Wezmę, przyjmę. Mi celownik nie pasuje w nim, więc nie biorę. Dziękuję. Titan. Z fullem. Kto to strzelał? Jo. A, okej. Tutaj jest dużo madoksów, kurde. Jakby coś chciał. Ja mogę sobie wezmę. Circle collapse imminent. Get to safety. No do strefy mamy kawałek. Niedaleko. No. No to lecimy, macie coś tam już powoli? Ta, Coś jest. w miarę. Ja ogólnie apteczki nie mam żadnej, ale spoko. Możemy lecieć. Aha. Ma ktoś... Tutaj Dobra. 50 apteczek leżało pod drogą. Cze? Wyście już pobiegli? No lecimy, bo już teraz leci na. A szukałem amunicji, nie widział ktoś? 5.56. Czekaj, Marek, tu jest skrzynia.
Skąd czwórka jest? Ja tam wziąłem, wiesz, sobie Titana na fullu. I resztę zostawiłem, no. Hokus. Hokus, dobrze, witam, witam. Dobra. Krzychu, ten Ulala. Titan jest dobry, ta broń? Dobry jest, średnio. Podobno dobry. Na fullu znalazłem właśnie tej paczce tam. Mi nie pasuje celownik. Oj, przepraszam. O Jezu. Jasny! Mako jasny, jasny, dowej znajomym, dowej. To taka promocja chyba tam jest, wiesz? I Mako powie, że to odymie. Eldo, co tam słychać u ciebie? Tak. A, po staremu. Po staremu? Obecnie chipsy. Obecnie chipsy jem. Bardzo smaczne. Jo. Moje ulubione. Nie no już. Weekend. Może trochę pograć. Ogólnie. Mhm. Ej, ale oni mogą skądś helikopter zdobyć, czy nie? No LSO właśnie. Lądują tutaj obok nas. Kurde. No. Wylądowali. Jak to strzelali. Ja się pod łódką schował. Ostro. No co, walimy ich? Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. To trzeba było. A spróbujmy ich podejść jakoś może. Uważaj. O jest. Odsuń się, granat rzucą. A ładnie tam wleciał. Ładnie tam wleciał. Dobra, nie żyje. Słyszał, tym lądował, pamiętaj. Kurde, zabił mnie tam jeszcze jeden. Fuck. W środku muszą być. Bo ja tam rzucił granat i wszedł. Oj. A, Krzychu, uważaj. Wiem, Granat. wiem. Ale granat! Dobra. Leży jeden. Leży. Ale mnie zabili. Dzięki Dobra, Mako, drugi. dzięki. Tu chyba na górze jest drugi. Staram się jak mogę. Oj! Sorki, kurde. Ja mam leczenia trochę jak coś. Przy moim trupie tam jest. Znaczy to... Ile tu było? 3? Nie, 2. Krzychu, ty jednego zabiłeś, nie? Mhm. 3 razem, no. Ja jednego robiłem, no to udało mi się. Ale dobra, jak już strefa idzie, dobra. Strefa, no. Jak biorę snajpera, podamy.
Dobra, spadamy. Kurde, tyle nie możliwego. Czwórkę mam tutaj. Dobra, mam optyczne. Nic tu nie widzę na razie, ale... Tutaj ktoś musi być, kurde. Ej, ale to zmaściłek. Kurde, do jak się tak zrobisz szpetnie. Krzysiu, idziesz? Czy stoimy? Tam będzie mi ciekaw przestraszą, będzie wyta. No to chyba nikogo nie było, kurde, nawet. No, jest odwentylowane. Tu wszystko leży. Tak, nikogo nie było. Tu kompletnie nikogo nie było. Masakra, siemanko, siemanko, cześć, cześć. Dobra, lecimy, Krzysiu, to? Lecimy. Leci. Teraz trzeba iść szybciej już. I czekaj, leci. Helikopter Dobra. do prawej. Tu tam leci, no. Strzelaj go. Nie. Nie, ty z niego strzela, wiesz? Tak, no, słyszę. No nic, idziemy. Jest koło. Oj. Z tyłu, plecy. Mam jednego. O, jest cała grupa, dobra. Czekaj. Oj, jeden jeszcze tam. No otwieraj to. Jezu, przeładuj. Ja pierdolę, ale jestem tępy. To lista. Nie, to zjebałem. No też. Odsłoniłem się. Nie no, muszę się napić, kurde, nie mogę. No. To pij. Piwo. Znaczy sok. No. Piwo sokiem wydamy. No. Podobno. Co jest? O, coś tam. Dużo tego zostało? Czego dużo? No bo ja zamiast patrzeć na was, to że
leaf to wyjście wcisnął. Nie, jeszcze teraz. A, Odryż. spoko. No, nie było aplikacji. To jest 10 raz. Dobra, jestem. Spoko. Kogo nie ma? Czy gdzie jesteś? Krzysztofa. Wywaliło mu grę. No to wychodzimy, nie? Mhm. Eliminate all opposition. Blantex, masz pozdrowienia. A dziękuję, wzajemnie. Od Salers. Eldo, czemu są mi nowe dwóch? No, wywaliło wszystkich. Już dobijam do was. No chyba tyle. Chodź ty. Jakie plany? O kurwa. Wygrać. Fajnie. Blackout. O, dobra. AO is hot. Ja bym See na, it's a free fire zone. ja bym na faktory. Albo nie. No zacząłem cargo. No na cargo. Doki. Okej. Ty. O, można skakać. Ale smaczne, naprawdę smaczne. Ten soczek. Soczek.
Póki co nikogo nie widzę, ale to... No. Helkę mamy tutaj jakby co? O. Sorry. Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. O, skrzynkę mam. Do 17 działo, wiesz? Mako. Net call. Supply drop incoming. Ej, są tu jakieś inne rzeczy? To strzelał? Jo, klikło mi się. O kurwa. Panowie, kto wsiadł? Aha. Lecę. Oj, a bym skoczył. Eldo, lecisz z nami? No chyba tak. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to No to, safety. to szybko. Kurde. To helikopterem czy czym? No! Ja pierdolę. No, się boję. No, pieku. Widzisz jakie mu znajomości? Chuj. Jak na Weź, net leci, to kola. może lecieć. Wszyscy? No. Wszyscy, Tak. ja. Tak. Dziękuję, chyba. Ja pierdzielę. A mogę tu wlecieć? A mogę tu wlecieć swojego wybić, czy nie? Co możesz zrobić? Swojego zabić w lecie? Nie wiem. Kto przede mną jest? A, nie, to nie będę kolegę bił. Zabija. Jaka jest ta strefa? No masz ten pasek. Kółko. O fuck. Ej, to może czekamy aż się to skończy. Nie, Nie, leć tam gdzie masz znacznik. Na środek. Leć, bo tam parę strzałów i leżymy już. Jest niebieski znacznik. Ile też mam? A, Fukus, w porządku. W porządku. O, ktoś tu szczylo. No leć, uciekaj, nie mamy szans. Nie mamy szans bardzo. jednak trochę w lewo, no tak. I prosto. Paliwa braknie, ale Co? paliwa braknie. Skąd wiesz, że paliwa braknie? Jak rzuca. Nie no, leć, ratuję.
Zaraz nas zdejmą, zobaczycie. A, Ja wam to mówię. Ale kurwa w głowie mi się kręci, chłopie. Biegam się, kurwa. czekaj, bo mi się coś pokazywało, ale... Kurwa, gniota nim jak... Co to mrugo na tej mapie? Nie. Ale no, Człowieku, strzela na mnie. jakbym tak do Polski leciał, kurwa, to bym chyba szybciej, kurwa, spadochronem wyleciał niż, Nie tu. kurwa, wyglądało. Kaj to jest. Sama... Ej, tu jest jeszcze jeden helikopter chyba. Nie? Oj, ale jak już ja żyję, to jeszcze to... Dobra, spadam na drugą imprezę, no to Tu, ej, ładujcie w nich. No, spoko, spoko. trzymajcie się tam, nie wejdę. No, Elda. cześć. Elda, ładuj w nich. Nie wiem, gdzie są. Tam ci kieruję. A, dobra. No daleko. To bliżej ci podleca. Ładujcie w nich. O, strefa. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Tam biegają, widzisz ich? Daję mocno. Uciekaj, uciekaj. Ja też, uciekaj, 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 uciekaj. Mocno bity. Jestem. Dobra. Nie, tak nie ma szans też wygrać, bo to... Tu ląduj gdzieś. Tam gdzie znacznik jest. Dalej, dalej. Nie stój. Dalej, dalej, gdzieś lesie ten, dalej. Ojej. Chuj bombki strzelił. Świąt nie będzie, kurwa. No ale ugasiłem go, patrz, jeszcze roz nim wyleca. Jak chuj. Kurwa. Patrz, siadłek do niego. Ej, mam typów. Kurde, chodź Krzychu, idziemy. I no mi powietrza brakło. Na blisko coś? Jednego widzę. Jednego widzę w domku dwóch. Dwóch widzę. Czekaj, idziemy do ciebie już. Tyle. Chodźcie. Wyszli, na środek. Idą do mnie. Chodźcie. Idą do mnie. Mam jednego. Da... Zabić go. Jest drugi? Sit rep. Circle collapse. Arel, jakie konto na tym? Tu chyba jest. Z drugiej strony jest. Nie. Z drugiej strony jest. No. Dobra, mam go. Halo? Halo. Jak mnie słychać? Dobrze. Gdzie ty mnie słyszysz? Na imprezie chyba normalnie. Nie. Mnie wywaliło z imprezy. Chodź na imprezę. Ale jaja. Bez kitu.
Ej, co jest? Właśnie też nie mogę dołączyć, kurde. Jasny gwint. Hold on. O kurde, ale mamy tym. Plecy! That's a hard fail. Aj, aj, All aj, assets aj, lost. aj. Blunt, słyszysz mnie? Dobra, nie komentuję tego. Kurde, no co jest z tym? Ja pierdzielę. Uwaga, teraz dam ją przez stery. Co, Arel, lecisz? Wywaliło imprezę całkiem chyba, co? Mama, wbijaj. Zero. Moment. Panowie, uwaga, bo chyba będę miał przestery na mikrofonie. Mama, wbijaj. Już. Krzychu, gracie już? Prawie. No to czekajcie, to może tak jestem. Bo też nie chciał bić. Arel chciał Nie, jeszcze no, grać. No to nie chcę razie już. Do przejściu nie idzie grać. No idzie. Przełamać. Tylko zgodziliśmy się jakoś, nie wiem. No to siły. Otworzę drugi soczek. Czemu ten opuścił impreza? To coś ma problemy. Kaczy. Rzadki temat. No jak dołączaj. No kurde, dołączą, kurde. Kurde, no. Szybciej, kurwa. Nie macie nikaj.
przepraszam. Nie chciałem. Dróweczko. Nie no, chyba muszę Kurwa, tak mi się. grę zrestartować. A tyś Eldo widział, jak my się tam wygłupiali w ten Rocket League? Ty, nie widziałem, jak mi kurwa internet kurwa chuj odcięli, wiesz? I walczyłem z internetem. Dzwoniłem kurwa. I tak dalej. Żałuj. Ale widziałem tylko urywkiem, jaką fryzurę miałeś. Aha. Super, nie? No. No i ktoś patrzy, też walczy, widzicie się. Z tym netem. Idę zapalić. No. Musimy tam dzielcie jak tam gramy. Kukus, no ja się tam nie przejmuję, wiesz, streamuję tu i wiesz, jako. Jest dobrze. No ale Eldo, do ciebie mam dołączyć. Dobra, coś jest. Coś jest. A, do Arela to było. Eldo jest, czy nie ma go? Zapalić chyba szedł. To co, czekamy na niego, ja? Mhm. Dobra. Ja cię kręcę. I co nam chłopaki powiecie ciekawego? Weekend. Urlop. O. Urlop? To Ano. jeszcze lepiej niż weekend. No, można tak powiedzieć. Krzysztof, jak po urlopie? Bardzo fajnie. One kupujesz tego? To Majdera? Nie. Nie, a czemu nie? Bo nigdy w to nie grałem. I chłopie. Krzychu, kupujemy Tomb Raidera? Ja mogę kupić jak chcesz. Może mi się zrzucić. A widziałem w Larze 230. No. Nie wiesz ile na sklepie kosztuje? A sobie zobaczę. No tak jak widziałem kod. Nie kod, co ja gadam, FIFA 19. No dawaj jak na pół. 250. No to ściąganie, kurwa. No właśnie. No, ale ja też tak samo robię. O kuźwa. Krzychu. 289. No wiem. No A to Hupus, dzięki. Dzięki wielkie. To pojadę na dolary i sprzedam asasyna i obodujemy i tyle. Właśnie, to ja mam God of War. Słońce. Tak się zastanawiałem wczoraj, czy będziesz pamiętał.
dobry wieczór, siemanko, siemanko. Eldo, Kaś ty, co ty robisz? Co coś zakończa. Jest ten Eldo już. Kutsu, ale co dobre czasy. O co chodzi? Ten Eldo już idzie. Nie wiem. A. Kutsu, nie wiem kto pije piwo, nie mam pojęcia. Co to jest piwo? Nie wiem. Może tam chłopaki piją albo kto. Ja nie wiem. No, Eldo. Mako pisze, że możesz dawać, bo zasypia. Groź już? A kto jest party liderem? Żarty? Krzysztof. Krzysiu. No nie wiem. Dobra, jestem panowie. W końcu. Jestem, już nie patrzcie. Macie się coś jeszcze. Co to będzie? Zgadzam. Haczy.
Blackout. Pacify the mission area. Po 4? Salty, ile mam winów solo? Ani jednego, bo nawet nie grałem. Kaj to skaczymy, panowie. Nuketown. Nie no. Ach, tu macie zaznaczone. Dwie osoby widzę na razie. 3. Tu tak się jest w tym hangarze i Eldorado też uważaj. Kukus, no co ci mam powiedzieć? No zgubiłeś się, no. Oj kurwa. O kurde. No i od razu dobija, no co za... Sitrep. Potential collapse Nawet detected. broni kurwa nie miałem. Location of indicated safe zone is advised. Połączenie GPS zostało zerwane. Aha, spoko! Spoko! Ale na plecy mi wszedł. Kurde, no i po graniu. Ach, dupa blada. Żadnej broni nie miałem, nic. Złe miejsce, panowie, złe miejsce. Tam był. Jeszcze jeden. A, skubany. Mogłeś bramę otworzyć. TV for AR and debrief. Nie ma baszta. Co tam gaczy? To znaczy? Kutsu. A czy? O co Wiesz? chodzi? No, herbatka. No co, gromy? Nie wiem, czy tam Arel jeszcze chce grać. Kto tam jeszcze? Gaczy jeszcze. Nie wiem, no możemy podzielić się jakoś, nie? No nie wiem. No. Albo Ja na sobie coś zrobię innego przerwę, chłopaki. To tam możecie sobie w czwórkę popykać. Ja po prostu sobie zrobię przerwę i potem najwyżej jak coś to... Także zwalniam miejsce. Nie no, spoko. Kacie bijesz? I to było na momencik. Czekajcie, ja też właśnie na momencik zrobię ZW.
A, bo Kaczy gra jeszcze. Gra? Spoko, poczekamy. A, Kaczy im pewnie nie słyszy. No, coś musimy z latem. Połączenie GPS zostało zerwane. No ja go słyszę. Kaczy teraz? Słyszysz? Kaczy. Nie może go mnie nie słyszy, czy was też? Nie wiem. Ja go nie słyszę. Co, jesteście? Halo? Jeszcze. Gramy? No nie, to Kaczy ma. Kaczy coś ma znatem. Sweet. Już idzie, zakupił. Ostro. Dobra, to Arel gra, bo Kaczy nie gra. Arel, Coś ma tam znatem. Arel, Tak, dobij ja jej, coś wbijam. Arel. Gościu, dobij jej. O Jezu, nie. Tu jest Arel. A on go nie ma na imprezie, Kaonie. Zaraz wejdzie. Gdzie ja? Nowa. No, znatem. Co jest, kurwa? Co się dzieje? Arel, ty mnie słyszysz? Panie. No i dupa.
Consider all contacts hostile. Call him Mr. Wrong. Call him Mr. Wrong. Ale dupa. Ale Słyszysz wpadłem. mnie? Kogo? No to ja. Ja i no oni są... Potential collapse detected. Na imprezie Advise nie idzie do relocation nich. to indicated safe zone. No nie idzie, bo ten problem z natem jest. Kurde, zombiaki słyszę. Czemu tu mi zombiaki są? Ja się tak nie bawię. Goni mnie zombie. Pierdziele ode mnie. Kaś ty jest. Ała, zombie mnie bije. Zombie! Spieprzam stąd. Zostaw mnie. Następny zombie, co jest grane? Kurde, on mnie zabije. No ja cię rozumiem, Kaczy. Supply drop inbound. Zawsze są problemy. No on coś mocnym na tym. No nie, zombie! No, Mr. Wrong. Kurde, pierdzielone zombie. No kurde, ile ich tu jest? Kto mnie tu bije? Kaś ty Arel jest. Jezu, jeszcze strzały z daleka, no super. Już się umierać. No następny zombie. Walcie się, zombie. Circle collapse imminent. Get to safety. Kurde, no nie. Czy ja nie mogę grać bez zombie? No kurde! Pieprzone gnoje zasrane. No ja, powiedz im. Tu chyba nie wejdą do środka, tu nie ma okna, no ale już mnie tak rozwaliły. Muszę grać coś innego, tylko byle mnie te cholerne zombie nie atakowały, bo się nie da grać. Nie da się nic zebrać porządnie ani nic. Kurza mnie to. Spieprzaj, na dach nie wejdzie za mną. Kurna, zabił mnie, no czysto pała. Kurwa ma. Kurde, wchodzi na dach, o matko, o Jezus, oni na dach wchodzą. A, masakra. Stąd idę, w dupie to mam. Nie mam amunicji, nie mam nic, ale... A co tam, był na tej wyspie? Co? Są tam na tej wyspie? Że cię ktoś zabił? Ja byli tam. Co ten Eldo tam robi? On na pograniczu strefy. Nie wiem, czy oni grają, czy co oni robią. Ja nie wiem, właśnie stoją w miejscu, ja nie wiem co jest grane.
Halo, halo. Halo! Pierdala. Jumpreza! Majorka leci. Dawajcie na imprezę. Nie idzie wleźć na impreza. Czemu? Bo Eldo ma impreza. Zrób ty. Kurde, co mi to pokazuje, że jakaś pod ziemią? Co tam pisało? Dzięki, dzięki wielkie, dzięki. Ej, bardzo dziękuję, dziękuję za donate'a. A nie doczytałem, co tam pisało. Mako, trzymaj się. Trzymaj się. Kutsu, coś ty tam napisał, bo ja tego nie doczytał do końca. Ale dzięki za donate'a. Dzięki śliczne. Halo, halo, halo. No, halo. Panie Mietku, panie Franku. Jestem. Ty dziwne, że kurwa Kaczego nie słyszy. Kaczy nas nie słyszy? My Kaczego słyszymy, a on nas nie słyszy. Nie wiem. Co jest? Ale powiem wam kiedy, że... Mako, spoko, dzięki. Na pochybel. Co to jest na pochybel? Wszystkich. Jaka jest reszta? Jaka jest Arel? Czemu Arel tu nie dołączył? Nie wiem. Arno na Steama czy coś? Nie wiem właśnie. Mako, dobranoc i cała ekipa ci też go do dobranoc. Nie, zaczęli. Good night. Good night. And Tomorrowland. It's Majorka. It's my... Good night, my friends. Ale dzięki wielkie za donate'a. Bardzo dziękuję. Teraz psy... Nie pamiętam, czy oglądałem. Halo, halo, Kaczy? No i co? No i opie wszystko gro, rozumie, światłowód, opie. No dobrze zawsze. Te, ale zaproście wszyscy Arela. Tak, nie mam pojęcia. Będę myśleć o tym jutro wieczorem.
Kiedyś tak miałem z kolegą właśnie, że ja A, pisałem, Montana, spoko, spoko Montana. Johnny Bravo. Johnny Bravo. Lepiej ten. No, Wyjść na chwilę. Rafałku. No, jestem. Rafałku. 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 Fokus. Fokus. Ja. Ja. Stets along. Ja. Deutschland. Ja, Libellary. Słuchaj, ja Ale mnie udupił. chyba na oficjalnym będzie szło już na wszystkie grać. Tylko nie wiem teraz dokładnie. Kiedy jest Fajnie. Aha, w weekend. Co za gnój. W weekend będzie na wszystkim można grać. No od jutra. Znaczy od dzisiaj, od 15. No. A to na Steamie też będzie szło ściągnąć? No tak. No to jutro jada po kabel i muszę monitor podpiąć. Czemu? No bo sprawdza jak ten komputer się zachowuje w grach. No to nie masz go podpięty. No mam, ale tylko pod konsolę. No nie, ale mi o komputer chodziło. Przecież masz komputer podpięty pod monitor, nie? Ale podśrodkowy nie mam. Rozumiesz czy nie? Ja. Mam 3 monitory, nie? No. No. I tak wiesz, wygodniej mi jest. Czekaj. Co jest? Wyjebał mnie. There are no friends. No, ja się wpierniczyło. Ja wyjdę całkowicie do głównego menu, znaczy do tego i jeszcze raz wejdę tu. Kutsu, skąd ty masz takie teksty, ty? Kutsu, zaraz ci pokażę, rozumiesz? Paradise. Czekajcie, no do was dołącza. No jak jesteś u nas? Ja u siebie. Ja? U ciebie. Mayday. Czekaj, wait for us. Bierzcie tego, profesorka. Wszyscy będziemy profesorkami. Ja i się potracymy. Wygląda jak profesorka. Z miasta Łodzi. Tu masz linkacza, rozumiesz, do mojego stanowiska. Sobie zobacz i powiedz, co o tym myślisz. Ach, co tam o tym myślisz, Nanek? Zajebiste. Szału nie ma. Ty świnio jedna, szpetno. Co za... Śmieję się. Pięknie, pięknie. No ja myślę. Piknie aż, no. Kurde, mnie bark dzisiaj po robocie boli tak, że... Ach, strasznie sprężynuje. Dobra, Kaj. A to wiesz. Kaj w które miejscu. Kaj. Kaj zabił Abla. Ty. Czy ja bym powiedział Kaj. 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 Kaj.
Ja tu idę. Ale to jest nieładne słowo. Nie będę mówił. O, no dobra. Ale O, się chwilę. myślimy. Tak, nie? Okidogi. No tak. Robert, halo. Halo Franku, panie Franku. Jesteś tam, kaczy? A czy? A czy... Ale nie, miałem tak już kiedyś z kumplem, że ja go słyszałem, a on mnie nie. Ale nie naprawiliśmy tego, nie wiem czemu. O, Co ile to było? gości tam ląduje już. Kurwa, mam typa, ja... Ale zawsze nam działało, no nie? To jest dziwne. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem co jest grane, że cię nie słyszymy, wiesz? Dzięki. Świetnie się grało. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated Słyszycie safe mnie, ja was nie słyszę. Mhm. Jak ty nos nie... Miałem tak kiedyś, ale... Jak on nos nie słyszy, jak nos słyszy? No nie słyszy nas. My go słyszymy tylko. No to konsola niech wyłączy, nie wiem. No ale Nie, coś- ja mam mix amp i słyszę na next stream. Aha. No to będziesz na streamie godą. No chyba, że chcesz na Discordzie. Daj. No, w sumie w lobby jeszcze możemy gadać, nie? No. To kurwa opóźnienie jest 15 sekund. Kaj, w lobby nie. Na streamie. Nie, na streamie. Dobra, walę się do wyra. Oby kurwa jutro to zaczęło działać z powrotem, no bo jeszcze nigdy nie było takich jaj ogólnie. Nie wiem, co czytałem. No, hulają monitorki, hulają świetnie, świetnie. No nie są z HDR-em, ale są. O, ja... Co? Dobra. Co? Dobra, no zabij mnie. Zabij mnie, gnoju. Gdzie jesteś? Szmaciarzu. Aha, ale co tak agresywnie? A, mnie kurde cię denerwuje ta gra. A gdzie wyście są? Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safe. W lobby. Jesteśmy już na, jak powiem ci szczerze, w trumnach, kurwa. Co ci mogę powiedzieć, no. Bociki. Ty, Arel, ty źle zrozumiesz z tego Twitcha i już tam żadnego nie ma. Ty, czekaj, no i troszeczkę czemu powiem. Ty, Nie, Kaczy, bo ja słyszałem, wyszedłem, dlatego już tylko nie ma. ja Kaczy słyszałem, że tam ten jest sportami czasami wypierdolone. Czasem trzeba odblokować. To jest zablokowane. No porty. Aha, porty. Na przykład, nie wiem, masz port No ale 6 kurczę, no, czy... graliśmy i w W2 i graliśmy już w to przecież razem i nie było nigdy problemu. Ja bym musiał dzwonić do Virgin, może wystarczy, że coś tam pokombinuję. No. Bo czasem trzeba dzwonić do nich i ci ten port blokują, nie? Musisz sprawdzić w necie, jaki masz port, nie? Na swój net, na swojego internet. I po prostu niech się odblokują go i tyle, nie? Też tak już robiłem. To jest tyle roboty. Czasami tak Jak jest. sprawdzam sobie na konsoli NAT, to mam NAT dwójkę, a to się przy nic nie NAT da. dwójce jest Ej, napisane, jako że fajna nie powinno opcja. być problemów w graniu online. Ale najlepiej mieć NAT 0. Sprawdź sobie na necie, jaki masz porty. Czyli nie masz zablokowanego. Jest taka stronka. Jakiś mam zablokowany port. Na swoje IP. No on się z Pingwinem pogadać jutro, żeby mi tam naprowadził.
A jesteś, Hukus. Dzisiaj ma trzyma chyba jeszcze, spytaj się go tam. No, No, niech wpadnie. Kurczę, ja nigdy na mój internet nie narzekałem, że musi... Teraz coś się dzisiaj ogólnie zaczęło dziać nie tak. Koło oni są? to się jedzie. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Kurczę. Halo, wyście są jeszcze, czy co? Nie, wytrzymaj, grasz. Oj to. Collapse imminent. Get to safety. Janek, kill, No. kill. Ale nie wiem, kaj polecieli. No, chyba tam na budynku. Idę spać chyba. Co ty? Net call. Supply drop incoming.
Nanek, weź się zabij. Nie chciałby. No, dobra. Assets lost. Ale Arel, powiem ci, że mi się i tak podobało w te autka jeździć. Ja, super. Dobra gierka. Co, gotowi wszyscy? Jeszcze są jacyś zmęczeni, te ludziska. Co to jest z wami? Chyba tak. Co to z wami? Ale powiem ci coś tak. To co, idziemy na Gran Turismo? Nie, Nie. nie mam w ogóle. Nie mam w ogóle. Mhm. Aś do rana miał Pieronie grać. No nie, znudziło mi się już tego tego grać. Blackouta. Może w W2 opalimy. W sumie dawno nie grałem. Co by na to? No, nie wiem, Arel, jak tam? A możemy Możemy Nie wiem, mi się jakoś średnio chce grać w tego. Piąteczek, no właśnie, piąteczek. Płocie jest nos więcej, możemy grać, nie? Nie narzekaj, ale chodź. Co ty marudzisz? Pieścisz się jak dziecko, normalnie. Chłopie. Słuchaj, to jest kurde dojrzały mężczyzna. Gramy, nie tam gramy. Kiedy mu wyskakiwać? No jeszcze. Ohoho. Jeszcze. Jeszcze? Nie, możemy pograć tam. Coś innego, już tak się kurwa ludzi wyciąga do gry. Już? Od poniedziałku gramy na noc codziennie, kurde, w to. No. Już mamy wygranych 100 meczy. Kto mo, ten mo. Ale no. Trzeba było z nami grać. Nie. No, a nie spać. Dobra, mamy. Słuchaj, to nie ma takie łatwe. Sit rep. Potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Ktoś tu leciał? Panowie, komunikujemy się. Ktoś tu leciał, czy nie? Nie wziąłeś nikogo. Nie, ktoś mnie lecieli z nim na sklep. Holo, nie chcę. Tego. Ale nie wiem, czemu on dice. W ogóle tu 2 autka były. Hukus. Nie wiem. Jak będzie ekipa, to może coś tam dłużej pogromy, nie wiem.
Ja mogę. Ale chętnie bym tu zmienił grę jakoś. No, troszeczkę. Nie ukrywam, że... mi się trochę znudziło, panowie. Kurwa, pan też ci robić. Circle collapse imminent. Get to safety. Pierwszy zaraz. No, pasowałoby już. No, już strefa idzie. A nie ma tu jakiegoś pojazdu albo coś? Nie no, hałasu robisz dalek. A hałas tam, kurde, ty się hałasem Nie przejmuje. no, zagraj poważnie, normalnie raz, a nie tam... Będziemy Kurde, tam, wiesz... To torba by się przydała. No, przydałoby się. Kurde, trochę No, daleko też- mamy do tej strefy. Tu jest O, pancerz tak wziąć. ogólnie. Ja wiem, też biegł. Jak ktoś nie ma pancerza, to tutaj jest. Chyba. Oj, oj, oj. No, tak, no. Macie siorbak już? Ale to nie wiem, czy chłopaki grają Star Wars. Ja mam Star Gram Wars. Czasem Trochę. gram. Trochę grało się ogólnie, ale zgodziło mi się. Ja już kurde nie wiem. Tak, Rocket League. Ach, Jest świetny normalnie. aż chętnie by kto zagrał. Kto jedzie autem? Tak, Poczekaj myślę. na mnie, Manek. Poczekaj, jestem z lewej. Idę do ciebie. Supply drop inbound. No skakuj. Siadaj. Dobra. No właśnie, kurde, nie umiem skoczyć. Dobra. Jadzi. O, to jest drugi kład, mogę sobie drugiego kłada wziąć. No to bier. I chłopaki wsiedną i dojadę do strefy. O fuck. O fuck. Pojebało was. O fuck, dźwigaj go, kałon jest. Sorki. Oko. A co się Sia- da przejechać? Ej. No, Tak. siadajcie, to was Ja podwiezemy. ostatnio ciężarówką nie umiałem w ogóle przeciwnika przejechać. Do To było domu. najlepsze. Czyli widocznie jakiś update był. O, trzeci kład. Nie, To to ci od opanuje? początku tak było. Od początku tak było, wiesz? To nie wiem, jakiś przypadek musiał być. Nawet swojego możesz zabić. Ała, dzięki. Czekaj. Dzięki, Nanek. Ej, tam jest gościu. No i mnie zabije teraz. Przejechał mnie też. Jeb mnie zabił, kurwa, patrz. No idzie. O kurde. Ale my to załatwili. Ja... No. Dobra. Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Ale czemu... Jak mają.
Fajna gra. Położymy Dzięki na na rok. No przepraszam. Supply drop inbound. Już wiesz, że ja nie chciał. No tak kółko objechało. Chyba zaś teraz będę czekał jak ten jeleń. Dobra, szybciej się zabija. Patrz, obejrzyj. Chłopcom nagonia. No i widzisz, już mnie zabił. W środku jest. Zostawił mnie na przynęta. On jest na Na drodze po prawej. 11, ale nie wiem co. Po prawej. Po lewej tam był, na wprost tu. Kuc, aha, do picia. Sit rep. Circle A, get to safety. no to troszkę tam mam. Ale wyjechał mi snajpera. A, świetnie. Drugi jest u góry na tym. Po prawej na tym okrągu, po lewej. U góry. Widzisz go tam na dachu? Widzę, widzę. Ten tam biega po prawej stronie cały czas za tym płotem. Zaraz się zajdzie. Zależy. Dobry. Idzie na niego. Nie, nie, nie. On tam musi być po prawej. No i tak wyglądał strumyk z tej strony. Fuck. Kurde, pomóż, idzie, pomóż mi, idzie. pomóż. Nie mam życia. Nie mam życia już. Kompletnie zero. Dostał. 50 HP mam tylko. Jeszcze drugi, o kurwa. Tam jest dalej. Ja już muszę spieprzać, bo ja już ten. O, życie? Idź tam na górę. No. O, shit. O. Outplayed and out of luck. Ale kaperka. Jutro wolne, wolne. Jutro wolne. Sobotina. Nie, byli do pokonania, tylko po prostu szkapa nie miałem. Kompletnie. Be advised. Further collapse expected. To Relocate co, to dalej safe gramy zone. czy co? No jasne. No, jak nie rozjeżdża, gramy to gramy, skupiamy się, wiecie. Panowie, no to trzeba coś wygrać, kurwa. No, ja mam taki zamiar cały czas. No, to tamten. Ktoś nie wyszedł albo... Jo. Już wyłażę. To co? W2? No nie wiem. Co, nie gramy już w to? Kurde, mnie już to nerwuje. A ja sobie jeszcze nawet nie zagrałem tak naprawdę. Aha, dobra, no to sobie jeszcze zaogromy. Co wy jakieś takie kurna bez siły, albo co to jest? Ostatnio też nie byłeś.
Dobra, panowie. No, Turbino. dobra. Tam będzie strefa zaraz. Tam będzie strefa. Bankowa. No. Nie no, turbina. Jako zaś turbina. No teraz tam No byliśmy. nie. Gdzie wyście Nie, byli? tam nie byliśmy teraz. Nie, na to nie wylądowaliśmy jak to nie. Tak? No tu byliśmy przecież przed chwilą. No sklerowe, żądek, spokój. Mhm. No masz już ten blackout, że nie pamiętasz. Co blackout? Wiadomo, że ma blackout, bo nie pamięta. A, Ale mi się to podoba, że te helikoptery są puste, nie? Skąd oni wyskakują, ci ludzie? no słyszysz, lepiej lecieć helikopterem niż autobusem na balon. Chmielu, Karolu, w czas, naprawdę w czas. Ty, Arel, zobacz kto się obudził. No zobacz kto się obudził na czacie. Ja chyba teraz wyszedłem, mi się wydaje. Trzymaj się, dzięki za donate'a. Trzymaj się, Karol, cześć. przyjdź Karlik. tam do mnie, ale dzisiaj nie, jutro przyjdź i daj mi donate'a. Ty sympie. Ja tak grzecznie. Potential collapse detected. Co ja będę owijał w bawełnę? Location to indicate No, Szczery jestem. no ty zajrzysz. Świetnie. Ja pierdolę tę grę już, naprawdę. Co ci Muszę je? odpocząć. Nie, muszę nie odpocząć, kurwa. Ej, co to jest? Aha, no dobra, niech będzie. Ej, czy ktoś mi jakoś broń zaproponuje? Nie. Arel, wszystko zeżar. Kto tam zdycho? Ale fajnie wpadłem, fajną. Zajebistą broń se znalazłem. Która strzela seryjkami. Super. Nawet nie pomyślałem. Krzysiu, co ci się stało, Krzysiu? Tam. Żygam. circle collapse imminent. Get to safety. Squad mates are down. It's all on you. Dead call. Supply drop incoming. Ma. Ej, co ja zaś są żyja? Ja pierdzielę. Co tam się było 29 ciekawe jestem. Mam nowe bronie. Prawej. Nie, z Kurde, lewej. to nie mogę. Nie mogę ich tak trafić. Powiem ci, Krzysiu. Ja tam sam. Tam wpisać na finałę, to jest zasada te kredyty. Jakie ile trupów, Matko Boska. Się działo. A taki LKM nowy. Korzystając z paczki jeszcze ten najlepszy wariant. Jest taki trochę podobny do, bardziej do szturmówki. A nic, Karol. Ale Stara bita.
Ale powiem ci, że za Mastera mogliby coś kurwa lepszego dać, kurwa. Nic kurwa. Chuja. Ktoś idzie. Paczka. Ktoś tam biega na mnie. Z lewej gdzieś. Patrz. Kurde, miał jak walić od razu. No. Fuck damn. Tak, to doszło od razu. Jaki chmielu. Nie no. Arel, pograłeś się? Nawet raz kogoś trafiłem. No. To co, idziemy na TW2? Chodźcie. No ja nie idę, pierdzielę. Czemu? Chodź. Nie chce mi się. Znaczy jakoś w ogóle odechciało mi się grać. Idę sobie coś obejrzeć chyba. Wiesz co? Ja mam fajny pomysł, co sobie możesz obejrzeć. Wiesz co? Arel, No wolę nie wiedzieć chyba. mojego streama. Dobra, to co? A Krzychu, ty gro, czy co z Krzysiem? No czekamy na siebie. Na mnie? A to co, idziemy na tego? No i wiem. No to idziemy. No chodź. Ile można w jedno grać? No ty nie odpalałem. No ja ponad też nie wiem. A ten, nie mam prestiża. Ja teraz nie pamiętam, ale mi chyba płyta zaruściała. Teraz już mam Krzysiu. Ale ty przecież możesz go dać. Arel. Po co? Co, nie wiem. Szybciej piszesz niż mówisz? No. A. Kurde, mnie już po tych rannych zmianach troszeczkę jestem słaby. No ja też. Karolu. Chyba z prądem. No widzisz, czasem było w ten. W H1, Z1 zagrać. Co, z kim? Daj spokój. Tandeta. Czemu? Nie było takie złe. Speczony jestem, Karolu. Kuku z nami liczy, żeby do rana grał, no jak tu synka zawieść. Już jest rano. No, gromy w The Division. Destiny. Zagramy w Destiny 2, Arel. Graliście to w ogóle? No trochę. Multi nie grałem. Ej, wszystkie te gry z plusa ja sobie ściągał, nie? I ani razu nie zagrałem. To jest chore. Easy. Easy. To nie ta piosenka. Tyle cię dołączę. Nie mogę. Nie mam tu nic. Dołącz. Ej, ale co to jest za piosenka? Jaka? Tu nie pisze. A gdzie nas? Nie. A jak grasz? Ja, grom, czekam na was. To dawaj zaproszenie. Wyślij nam.
Ach. Kto tam jeszcze? Doweczek będę? Krzysiu no jest. Ty, Krzysiu, jo. Jak na żółto ładnie, Krzysiu, no? To jeszcze. Pięknie. Nie, Janek? Zaraz zobaczę. Pięknie wygląda. Easy. No hardcora, kilką forum wziąłeś. Bierz dominację. Ładniak. Następną. O, ma też, zobacz. Ona przeszła. Tragedia mapa. Why? Nie godaj tak źle. Co ci mam mówić na to? Chujowa jestem. Dobre jest, przestań. Kurwa, czy... Tu zagrać, kurwa. Ty jest coś marudny, ty. No nie wiem. Tam mu gra nie pasowała. Tu mu mapa nie pasuje. Tyś dawno po życiu nie... Tyś dawno po życiu nie dostał. Gdzie jest? Ajajaj. O, Afryka Bombata. Granat, no cię. I teraz taka z ślizgi chyba robię. Pierdala. Co za tam pusty, kurwa. No dalej jest, no dalej, idzie was na górę. Emil, jaki paździerz? Pięknie. Aj, dobrze. Co za pała. O, fuck. Triple mam. Dobra panie, ja spadam. Spoko. Trzymajcie się tam. Trzymajcie tam, to ja. Trzymaj się. Śpi dobrze? Ja No. też. Pozdrów tam twoja. No, hej, hej. Dzięki. Dokładnie, No. dokładnie.
Spoko, spoko. Latamy. Co? A, jak lat to mieliśmy. Skubany. Aj, nie za kurwa. A, chodzi konno. Ajajajajajaj. Do górą. Aj. Na górze jest tutaj. Mam dobra, mam go. Czy jeden jest? Kurna. Ale mi wraził. Gramy to? Chuj, gramy to. Idzie dołem. Kurwa, zabił mnie. Jest na górze. Średnio nie zbieramy bardzo. Jeb mnie, kurna. Ojojoj. Okej. Na hardkorze jeszcze szukamy. No, Co, fajnie poszło. Nie no, zawsze coś innego, nie no, blackout, no. Nie oczekujmy się, to nie będzie tryb, kurwa, grany cały czas, nie? Przynajmniej No. dla mnie, nie? Pograć fajnie, jak z ekipą będzie, ale to w większości multiplayer będziemy grać, nie? Przeważnie. O, paczka, kurwa, patrz. Za ten skin za mną po miesiącu. Po tygodniu leczy. Chyba ja. Powiedział, gdzie jest ten najlepszy gracz, kurde, pro player. No dobra. No i gówno, kurwa. Wiecie Jak co? zwykle. Jak mogliście? Dobra, dobra. Zmieniamy sobie celownik. Mam to nie wkurza. Ten spróbuję. O, O, o kurwa. Sam będzie miód. Tu będzie miód. tutaj trzeba brać tutaj trzeba brać Volta. Tu diabeł mówi dobranoc. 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 Dobranoc.
A Coco Jumbo nie chodzi głodny, bo je jaja. Chodź. Jebnie ze shotguna, co za pała. Nieszczęsna. Fajnie. Co, wyjebał was? No mnie wyjebało. Czemu? Usługa COVID jest niedostępna. Zobaczaj trochę. No teraz się nie mogę patrzeć z usługami online. Ja nie wiem czemu to się stało tam. Kurwa. Ale nic. Co za debile, ej. Ja pierdolę, z shotgunem na hardkorze, no. Dzieci... Masz szczęście, że na streama. Nie, ja za chwilę co mnie wytrzymia, nie? Go po prostu musi ojciec w nocy odwiedzać. Często. Wiesz? Ty ciulu. Turu, turu. Ra, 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 ra. Kurde, nie umiała wyczaić broni. Ja mam sam więcej chwili niż oni wszyscy. Nie. Wiecie, kończymy już czekać. Ja to chodzi na tym, mogę się połączyć. O, się denerwuję tylko. Kurna! Ale by nie spadał. Strasznie na Okej. No to tylko. No, podajcie heja. Co, już uciekło? Ach. Oj, sorry, no. Spoko.
O fuck. Ajajaj. O ty świnio. Plecy. Pięknie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dało się. No. Oj, też zaraz na spadam, powiem ci szczerze. Ta? No, aż mi się nie chce kurwa grać. O. Czekaj, ja zaraz wrócę. No spoko, spoko.
A, fuck, wywaliło mnie. Aj, kurwa. Jutro grasz, tak? Nie wiem, nie wiem. Zobaczę, co się urodzi. Seba! Siemanko, siemanko, witam cię. Padasz po szychcie, że jest. To ładno, szychta, ładno. Tak, czas doma. O ty, fajo. Ty gnoju jeden. O kurwa, zaraz pochodzą. Stolicy. Kurde. Co się stało nawet? A nie idzie mi to. A to ci powiem później. Hukus, potem ci powiem. Najlepiej jak wpadniesz na grupa, to ci powiem. Ach, fuck it. Jeb mnie. Ajajaj. Gramos w tym meczek już wpadam. Kurna, co się dzieje, ej. Poradnienie grołek nie umie grać. No to zajęliśmy już. Co? Dawno graliśmy już. W2. Ciul mnie boli. I co tam na myśl powiesz? A spoko. Powoli do przodu. Już jutro nie grasz? Nie wiem właśnie, wiesz? Nie wiem co jutro przyniesie. Czy pojadę do mojej, czy nie pojadę do mojej. No to Nie mam pojęcia. jak coś to wpada jutro.
No to spieszamy się tam jeszcze. Kurna. Aha, jest snajper. A, ty na halembie robisz, Sebaja. Jak tam gruba wygląda? O ciulu. Aj. Elda, ja ci powiem, z tobą się fajnie gra, wiesz? Co ty gadasz? No. Zawsze masz ochota w coś pograć i... No, z tobą też, Nanek. Nie narzekam. Ty, no tak jest dobre. Co jest? Co? Czarny ekran mam. A nie zabiłeś kogoś? Granatem albo czymś? Nie. Nie. Coś mnie rozłącza dzisiaj, nie wiem czemu. Co jest? Kurna. Wyjebało mnie. Ty, no tak jest dobra ekipa, kurwa, to się gra, tak? No. Tak właśnie się zastanawiam nad tymi grami z Plusa. Kurde, by była ekipa, to by my wszystkie ograli. Trzeba coś myśleć, nie? Się ugodać, wiesz, na jakieś tam... Nie, Destiny. no pewnie. Na przykład Destiny grałeś? Dwójeczka. No już, pół przeszłam. Aha. A ja w ogóle ani tego nie odpalił. Fajnie się strzela. Fajnie się strzela. Kurwa, mi pierwsza godzina jest. No, u mnie już jest druga. No. Dobra, nic jak spadam spać, kurwa. Spadasz? Jutro pogramy. No, jutro pogramy jak coś. No to nie wiem, ja chyba jeszcze coś pyknę, może Rocket League albo coś. Ty? No, nie wiem, coś by jeszcze zagrał, kurna. Ty nie masz ten Rocket League, nie? Nie, Rocketa nie mam. Nie mam Rocketa. Nie wiem co tam zagrać jeszcze. Bardzo ja w to, kurwa. Czekaj, zobaczę, co by mogli jeszcze. Call of Duty ci się jakieś chce grać? Nie, już nie. A Track Turbo? Trackman nie? No. Nie, też nie jakoś już. Ale tam inno jeździsz A, autkami. No ja wiem o co chodzi, ale nie chcę mi się, wiesz. Idę zapalić. Streamka swojego odpalę jeszcze. Chwilę. Kurde, Mad Max, nie grał jak dawno, Knaka. Kurde, Mafia. Tyle tu jest gier. Macie przeszło, fajna była nawet. Wiesz, jak takie gry grać, to musiałbyś się nastawić na nie nagranie, a nie na multi, nie? Bo No. Też to... Kurwa. Spoko.
Dobra, Nanek, jak coś to pisz, na Messengerze, Dobra, zgadamy się. Jutro jak coś to Okej. ekipę, jak będziesz grał, to się jutro ekipę zrobi i pogramy w coś. spoko, spoko. Dobra, do później, heja. No. Trzymaj się. Oj, ludziska, kurna, no jeszcze by coś pyknął. Wormsy, kurna. Czy ja wiem? Nawet nie wiem, jakie one były, te wormsy. Ach, tu były. Ale... A chyba ten Rocket League spróbuję. Zagram tego Rocket League. Chyba, że tam ktoś jeszcze gra w coś. Pyknę sobie jeszcze w to i... Będzie trzeba też uciekać, no. No ale... Hukus, najlepiej jak jest ekipa. Jak jest na czacie też jest dużo ludzi, to też się fajnie gra. Bo to idzie tam pogadać i w ogóle. Zobaczymy, jest tu 18 osób dostępnych. 18 osób. Ci grają. A dupa. Gromy pyknymy. Kurde, tego Nissana bych se kupił. Czekajcie, no. No. Co jest grane? Czekajcie moment. Ale to potem, to tam byś musiał wejść na grupa moja, to ci tam prywatnie napiszę. Szukam tego. Chwila.
Czekajcie moment. Jest tych. Jest tych ludziska, jest tych. Aha. Kurczę, no rozwali mnie. Chwila, dajcie mi chwileczkę. Dajcie mi tak zwany moment. Tak zwany moment. Dobra, niestety muszę później zrobić. To za dużo czasu trwa. Hukus, bo chciałem chcę karta dodać, kupić. Tutaj ten, ale
Nie działo mi to, wiesz? Także muszę sobie to później zrobić. Dobra. To co to było? O fuck. Masakra. Dobra. Dobra, niech tam coś szuka, jakiś mecz. Seba, ty jeszcze jesteś, czy już poszłeś? Spoko, spoko, nie, ja tu mam pogląd, wiesz? Także ja widzę mniej więcej, co się dzieje. Ciekawe, czy my się tu zgodzimy. O. O fuck. O fuck. Ach, to spieprzyłeś. Kurna! Nie. O fuck. Wbij to! Ty głąbie. Ach. Fuck. Masakra. Kurwa. Masakra.
Co jest? Ale się wkurzy. Na pewno się wkurzy. Jej głąbie. Fuck. Dobij to! Co za głąb. Masakra. Dupnie nam bramka. O, fuck. Masakra, ej. Jak nie ma ekipy, to się tu głupio gra. Kurna, niech to odbije. Ale kapa. Co, Emil? No grom se. Spodobała mi się ta gierka. No Emil, przyjemnie mi się gra, co ci mu powiedzieć. Tak, widzisz, że wszyscy odpadli, Emil. Hello, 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 hello. Fuck! Ah!
O fuck! Uwa. Nie wiem, może ktoś ze widzów chce zagrać. Zapraszam. Jebną brama, kuwa mać. Normalnie aż muszę zagłuszyć. Fuck! Fuck! Ja pierdzielę. O kurna, jakby to ale by to pięknie wbił. Ah, fuck! Fuck! Odbij to, proszę! Johnny, be good! Szpec Rybnik, siemanko, siemanko. Fuck! No, udało się, udało się. Szpec Rybnik, co tam słychać? Fuck! Ej, ale nie odbiję tego tak.
Ja pierdzielę. Ej, bramy nie umie wrąbać. Jebnie nam to. Fuck. Nie wiem, może ktoś chce zagrać. Piszcie, piszcie, jakby ktoś chciał jeszcze zagrać o tej godzinie. I got love. Nie wiem, może trening co nawet puszcza. Szpec, Rybnik, co tam, opowiadaj no, co tam słychać? Kto tam jeszcze jest na czacie? Kto żyje? Kurna, wszyscy komputerowi. Kurwa! Ach, fuck. Fuck. O ty pało. Kurde balans. Fuck! Na tarara, ta tarara, ta tarara. Tam tararam, tam tararam, mam kwas coś tam tarararam, tarara. Kwas raz. Fuck, why? Ja cię kręcę.
O ty. Kurna, ten dobrze gra. Fuck, ale że kto spieprzył. A! Jasny gwint, aż mikrofon że popsuł. Ja pierdzielę. Sami se brama wbili. Ej, kretyn. Dzięki, Hukus. Dzięki, dzięki. Aha. Aha. Kurna. Nie. Ale nas załatwili. Ja pierbytom. Ej, masakra. Hukus, widziałeś to? Masakra. Jasny pieron. Fuck. Fuck. Kurde. Masakra. Dało się. No, Emil jest męczące. Jest, ciężko mi jest wycelować. Nie dość, że musisz ta piłka obserwować, tak wiesz, po tej całej planszy, tak? To jeszcze musisz wiesz, tym pojazdem się ustawić, nie? No widzisz. Zobacz teraz.
Kurna i się majtłem. To jest to właśnie. A i samemu z piłką nie wbija i... O, znam ta nutka, co teraz leci. A Emil, nie no ciężko jest, śmieją się, że wiesz... Śmieją się jako to jest gra, wiesz... Bardzo łatwo w nią nie jest grać. Aha, spoko. Dobra, jeszcze jeden meczek zagram i spadam. No, powiem, bardzo fajny pomysł z tą gierką. Komuś się udało pomysł z tą gierką. Wow. O kurde, dobili mnie do istniejącego meczu? Oj, oj, oj. O, jak to wbił. Patrz. Patrz jak to wbił. Pięknie. Kurna. Starren and here. Ładnie mu to idzie, kurna. Skubany! Skubany, widzieliście to? Patrz, patrz! Jebany! Ten to jeszcze to.
Ja pierdzielę. O fuck. O fuck. O fuck. O fuck. O ja cię kręcę. Kurna, to jest dobry gracz. A! Fuck. Fuck. Masakra. O fuck! O kurwa! Ale mu to zepsuł. Ja pierdzielę. Nie no, zepsułek mu to. Ej, ale mu to zrąbołek. Fuck! Fuck! Wybij to! Fuck! Kurde, udało się. Super. Kurna. I ładnie mu to poszło. Ja cię kręcę. No jeszcze jeden meczek. Jak z nimi będę, to jeszcze jeden meczek zagrał. Ładnie mu to poszło. Kurna, pięknie. Ta-da-da, ta-da-da-da-da-da, ta-da-da-da-da-da-da-da. O Boże, kopuła. Nie lubię tej gry.
Ach! Kurna, ale się... Jasny gwint. Jebani. Kurwa! Ach! Ale że ja to chyba dobił. Nie, ja, o kurna. Pięknie! Pięknie, udało się. Fuck! Jeszcze że mu to dobił. Kurwa mać. Patrz, patrz, ja to mu jeszcze... Nie, już myślałem. Kurwa. Fuck. Masakra. Ach, ale że to spie...
Fuck! Kurna. Brawo. Brawo, brawo. Ładnie, kurna, umie gościu grać. Jebani. Fuck. Kurna. Masakra. No, próbuję. Huku spróbuję coś tam. Spróbuję jeszcze raz zagrać. Pięknie. Ciężko się gra, naprawdę ciężko się gra. Dobra, niech on leci. Fuck! Ja pierdzielę. Kurna! Kurwa!
Ale że kto zmaścił. Pięknie pocisk nią. Pięknie ją pocisk. Bardzo ładnie. Fuck! Moja. Fuck! Nie! Kurna! Kurwa! Kurna masakra. Pięknie. Kurna! Byłaby bramka. Ja cię kręcę. Fuck! Kurna! Masakra. Kto tam jeszcze jest na live'ie?
Dogrywka. A, Hukus jesteś. Jak to wjebał. Ja pierdzielę. Patrzcie jak to wrąbał. Masakra. Jeszcze jeden meczyk. Muszę. Muszę jeszcze jeden meczyk. Ach! Kurwa! Ej, masakra ta gra. Pięknie dowrąbał. Kurde. Umie grać. Fuck! Kurna! Fuck! Ja pierdzielę. Jeszcze... Jasne, no ale jeszcze jedna atak do 5 rano. Nie, nie. Fajna gra, kurde, emocjonująca.
Kurna! Ale ja pierdzielę. Ale my to wtopili. Kurwa. Jasny gwint. Ale nos rozwalili. Jasny gwint. Ale wtopa. Ale wtopa. Kukus. Ale wtopa. Ja pierniczę. Makabra ty. Ale że kto spierdzielił. O, 8-2. Kurna, ale źle wycelowałem. Proszę, traf. Para. Fuck! Ja, koniec. Masakra. Jasny gwint. Kurna, mogła być brama. Jasny gwint. Dobra. Nic, ludziska, dziękuję ślicznie. Ja kończę strumyk, bo już jest 3:00 w nocy.
A, trzeba się też na jutro wyspać. Na jutro się trzeba wyspać. A co do jutra nie wiem. Będę pisał na fanpage'u. Także jak ktoś tam to na Facebooku Nanek2386 zapraszam, tam jak coś tam napisał, czy będę grał, czy coś tam udostępnia. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, cześć. Kukus, na razie, trzymaj się. Koniec, dobranoc.